Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulur semua, polo-polo dimanapun kalian berada. Ada kesempatan di sore hari ya lur, kita mau melipir-melipir, pokoknya muter lah. Sahabat tuh ada poin burung takukur atau burung koak. Ini sekitar jam 4 lah, jam 4 lebih. Kita sempetin berburu, semoga poin. Oke, gimana kesuarannya, pantau terus lur. Lucu. Lucu. Oke, masih di pohon yang sama lur. Tapi anak Bismillahirrahmanirrahim. Tapi anak Ada 4 ekor apa ya, 5 ekor. Bismillah. Oke, poin lagi. Ini masih pohon yang sama ya lur. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Poin. Bismillah. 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 Tepar lur. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, poin. Kita ambil lur, ambil. Nah, kita ambil dulu.
Oh ini polo. Oke, lanjut. Bismillah. Hai Lur, kita sudahi dulu ya Lur perburuannya. Semoga di lain waktu kita ada kesempatan lagi berangkat berburu. Tadi sudah melipir-melipir dalam desa, terus ini terakhir waktu kita akan nyempetin di sawah. Ada yang di pohon kering ini 130. Aduh sayang sekali ya Lur, miss karena mungkin faktor angin, spotnya persawahan. Nah tadi yang di pohon ini nih sangat telak sekali Lur. Oke, kita lanjut di lain waktu. Semoga teman-teman yang di luar sana yang nonton banyak rezeki, sehat, berkah, panjang umur, sehat selalu tentunya. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.